Dzień dobry, kochani. Byłam w Aldiku ostatnio i jeszcze kupiłam chipsy, które jeszcze nie próbowałam, bo o nich zapomniałam. To teraz będziemy próbowali. Kosztowali funt 29 albo funta, nie wiem, już trochę nie pamiętam, ale będziemy próbowali. Santa Claus is Christmas ketchup flavor. Takie lapki, takie Christmas Claus. Ketchupowe. Czuć tam, że to jest ketchupowe, ale trochę takie kwaśne, kysele. Duża paczka. Duża paczka za funta. Mi się wydaje, że chyba funta kosztowało w Aldi. I to są takie Christmas Claus, Christmas ketchup flavor, Santa Claus chipsy. Może być, ale ja za to nie przypadam. Ja tylko próbuję. Ale jak w ogóle jest coś fajne, próbuję, no to przypadam sobie za tym. Pozdrawiam, miłego dnia życzę oraz smacznego obiadu, smacznej zupy i udanego dnia i wysyłam pozytywnej energii i do zobaczenia, do następnego. Dziękuję za wszystkie lajki, dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za subskrypcję, a dziękuję, kochani, że jesteście. Pozdrawiam, miłego.